Cov niam cov txiv hais txog ntawm kuv tus kheej hais tias kuv muaj pes tsawg xyoo, kuv puas nco qab kuv thawj zaj kwv txhiaj yog dab tsi lawm. Kuv tus xib fwb uas qhia kuv hais kwv txhiaj puag thaum kuv me me ces yog kuv pog na. Kuv pog kuv yawg yog yawg Vam Kawv, kuv pog yog pog Vam Kawv. Kuv pog yog uas Nkauj Hmoob Lees. Kuv pog yog Hmoob Kwm, uas nim no uas kuv nco hais tias kuv pog txiv yug kuv pog thiab kuv pog niam na mas hu ua Nyaj Laum no. Kuv pog lub npe hluas nkauj hu ua Maiv Nyaj Laum no, tsev neeg Hmoob Kwm na. Kuv pog cov nus mas kuv nco hais tias kuv pog tham rau kuv tias yog txiv dlaab Ntsuj Faaj, Ntsuj Faaj Kwm. Tam sim no kuv nco hais tias kuv pog cov neej tsa mas thiab kuv cov txiv ntxawm ntawm neej tsa ntawd los yog kuv cov npawg mas nyob Detroit, Michigan na. Cov kwv tij Hmoob Kwm nyob sab Detroit, Michigan tid, no uas npawg Vaj Pov Kwm lawm, cov no kuv yeej tseem nco lawv cov npe thiab, yeej tseem nug tau lawv tias lawv nyob tid thiab. Dab laug Kwm Choj nyob nram, nim no uas North Carolina nrad thiab, nim no uas kuv niam pog cov neej tsa los niaj hnub no kuv tseem taug tau yog tsev ntawd. Kuv niam pog los ntawm ib tsev neeg uas txawj txawj kwv txhiaj heev los nce. Thaum kuv muaj li 8 lub xyoo, thaum ntawd txog 30 ces kuv pog qhia kwv txhiaj rau peb hais tias yuav txog 30 lawm kom los kawm kwv txhiaj. Ces peb los kawm kwv txhiaj ces kuv tus tij laug mas lawv loj los, lawv twb loj lawm ces tiav hluas nraug lawm. Ces peb los kawm kwv txhiaj ces kuv tus tij laug thiab kuv cov tij laug kwv tij ntawd lawv txaj txaj muag ces lawv kawm tsis tau ces kuv kawm tau ib zaj, kuv tseem nco zaj ntawd na, uas kuv pog qhia zaj ntawd mas hais tias nim no uas kuv pog qhia hais tias kom yus mus txog yus mus hais kwv txhiaj rau hluas nkauj. Nws zaj ntawd mas yog zaj tias yus nyiam tus hluas nkauj thiab yus nco tus hluas nkauj yus nco li cas no. Ces peb mus pov pob rau pem Xa Las, Xa Las no mas nyob tom Xiav Khuam ze rau pem Thaj Cauv ntawd na. Ces peb mus pov pob xyoo ntawd xyoo, kuv nco mas yuav yog xyoo 80 los li ntawd na, 80 los 81 ntawd sub kuv nco. Ces peb mus pov pob, kuv nrog kuv cov tij laug lawv mus pov pob ces kuv me me txij lawv duav xwb ces no hluas nkauj taij kom kuv cov tij laug hais kwv txhiaj no ces lawv tsis kam hais na. Ces thaum ntawd ces lawv txaj muag ces lawv tsis kam hais, tab sis thaum ntawd mas kuv ncauj yeej nrawm nrawm thiab ces kuv nim no uas hais tias, kuv txawm tias ua cas nej ho tsis kam hais mas tij laug. Ces hluas nkauj txawm tias, yog li ntawd tus me nyuam kwv me me koj sim hais soj, koj cov tij laug tsis kam hais na no. Ces kuv tias tiag los no ces kuv hais kiag xwb na, thaum ntawd kuv txaj muag pov pob no kuv hais. Thawj zaj kwv txhiaj mas kuv pog qhia kuv tias, ntuj ni niam leej ntxhais, huab los huab ntsauv hav. Koj tsis paub hais tias kuv nco koj ces nco ib yam nkaus li me nyuam yaus ntshaw mov ntshav. Huab los huab ntsauv dej, koj puas paub tias kuv nco koj ces nco ib yam li me nyuam yaus ntshaw mov nplej. Qeej mab nrov qeej rab, muaj ib nti thiaj li nrov zoo. Es kuv nco koj ces nco ib yam li thaum me nyuam yaus sib huas qe noog, qeej mab nrov qeej rab, muaj ib nti thiaj li nrov mos. Koj tsis paub, kuv nco koj ces nco ib yam li thaum me nyuam yaus sib huas qe os. Tsis Laj Xeeb, kuv tseem nco kuv pog zaj kwv txhiaj puag thaum kuv me me. Kuv pog qhia kuv mus hais kwv txhiaj na, ces txog 30 ces cov tij laug lawv tsis kam hais, kuv hais kiag zaj no xwb na, ces hluas nkauj mas luag li luag xwb. Thaum ntawd yus tseem tsis paub txaj muag ne, yus tseem, cov laus hais cas qhia yus cas ces yus hais kiag ntawd xwb ne. Kuv thawj thawj zaj kwv txhiaj mas yog kuv pog zaj kwv txhiaj kuv pog qhia kuv mas yog li ntawd. Kuv yawg kuj qhia tau ib zaj rau kuv thiab, kuv tseem nco hais tias kuv yawg zaj ntawd hais li cas. Thiab kuv pog kuj qhia tau ib zaj rau kuv yog zaj thov mov noj. Thaum lub caij nyoog ntawd mas peb tsis noj peb caug tej ntawd ces peb tsis muaj uas lawv tuaj ua hab noj mov li na, ces peb mus pov pob ib lub zos rau ib lub zos ces mus ces tsis muaj, nim no uas yog yus tsis muaj txheeb muaj ze nyob hauv lub zos hauv ces koj mus ces koj yeej tsis tau chaw poob, koj tsis tau mov noj. Ces yog yus mus pov pob es yus ho zoo nraug thiab es muaj hluas nkauj nyiam no ces pov pob ib chim tav su ces hluas nkauj coj yus mus noj mov pem hluas nkauj tsev na. Ho yog koj ho yog cov neeg uas tsis tshua zoo nraug tsis muaj neeg pov pob yus thiab ces koj mus nyob ib hnub ces ib ntsis luag sib yaum mus noj mov tas ces yus nyob de tes nruj nrho nram tshav pob ncig ncig xwb ces lam nrog nrog cov niag me nyuam yaus nyob nrad nte taws lauj tej ntawd xwb ces yus tshaib plab na. Ces kuv pog qhia ib zaj kwv txhiaj rau kuv kom yus mus yus tsis txhob tshaib plab. Nim no uas zaj ntawd mas kuv pog qhia tias yog yus mus luag tsis pub mov, yus ho yog tus uas luag tsis coj mus noj mov no ces ib ntsis cov hluas nkauj ntawd mus, nim no uas noj mov tas lawv rov qab tuaj ces tuaj pov pob no ces yus mus pov pob ces yus mam hais zaj kwv txhiaj ntawd. Nim no uas yog thaum koj hais zaj kwv txhiaj ntawd kiag lawm no ces thaum ub mas lawv cov niam mas yeej tuaj nyob nram cov ntxhais nraub qaum zov lawv cov ntxhais pov pob. Ces yog koj hais kiag zaj kwv txhiaj uas nim no tuaj txog rooj teb no tsis muaj nkauj muaj muam nyob rooj teb no, tsis nim no uas muaj kwv muaj tij, tsis muaj nkauj muaj muam muaj yawm yij nyob rooj teb no, txog lub caij noj su los tsis muaj neeg hu yus mus noj su na. Yog koj hais zaj no kiag xwb ces cov niag hluas nkauj tsis paub los cov niam tais yeej tias me ntxhais, nej tsis tau coj tus me tub mus noj mov os. Tso pob ntawm koj tse coj tus me tub mus noj mov tso mam rov qab tuaj pov no ces hluas nkauj saib hluas nkauj tsis zoo ua cas ces hluas nkauj tias yog li ces peb mus noj mov no ces yus kuj ho yuav tau yig thiab tias tsis ua cas nej twb mus noj tuaj ces puas chawj. Ces hluas nkauj niam tais rov qab tias tsis txhob ua li os me tub, kav tsij mus noj mov tso, khaub hlab luag pom tshaib plab luag tsis pom mog no ces yus ho rov qab nrog hluas nkauj mus noj mov. Lub neej thaum ub kwv txhiaj ces yuav muaj no ntau hom no ntau yam los li na ces tej no thaum ub kuv pog qhia kuv ces yeej tham tej no los rau kuv. Tom qab no kwv txhiaj ces feem ntau ib txhia yeej kawm tsis muaj kws, hnov luag hais ces hais xwb, xyaum ntawm tej uas hais los thiab xwb. Tej co ces yog niam thiab txiv thiab pog thiab yawg thiab tej niam hlob txiv ntxawm lawv txawj ces mus kawm ntawm lawv los. Mas yuav txog ib cim paj tsiab peb caug li ze zuj zus tshuav li peb plaub hnub ntawd es txog 30 ntawd mas npaj txhij lawm mas Hmoob lub neej mas npaj txhij lawm mas koj mus tham hluas nkauj mas Tej thaum cov hluas nkauj lawv tsis nyob hauv tsev tag koj mus xauj yeej tsis pom li lawm, tiam sis mas hnov ntshoo ntshoo pem ib lub tsev tuaj mas koj mus mas lawv yeej sib sau tuaj mus kawm kwv txhiaj pem ib tug pog los ib tug yawg los ib tug niam hlob txiv hlob uas cov txawj kwv txhiaj na. Lawv yeej sib sau tuaj mus nyob ib tse ces hauv ces qhia ces lawv kawm na. Ces yus yog hluas nraug ces yus nyob nraum no ces lawv qhia hauv ces yus twb laij thiab na. Ces tag kis ces mus pov pob, mus pov pob ces yus hais, lawv kom yus hais kwv txhiaj ces yus hais kiag zaj uas lawv na ces nws ua cas koj paub, koj zaj kwv txhiaj zoo nkaus kuv zaj thiab. Tab sis mas tiag tiag yus twb nyob nraud kawm tau thaum uas lawv pog qhia lawv hauv tsev na. Yuav tub sab, ua tub sab kawm lawm na. Ces lub ntuj ntawd nws lom zem heev rau lub ntuj noj peb caug zoo li ntawd es sawv daws sib kawm kwv txhiaj li ntawd mas kawm kwv txhiaj los hais rau lub paj tsiab peb caug mas sawv daws npaj npaum li ntawd cov tub hluas ntxhais hluas thaum ub na. Ces yog leej twg tsis txawj kwv txhiaj ces yeej tsis tau mov noj thiab hluas nkauj yeej tsis nyiam li na. Ces cov uas phem nrog tsawv mas thiaj cov txawj kwv txhiaj heev thiab os, vim koj txawj kwv txhiaj heev ces hluas nkauj nyiam ne. Ces koj hais ib zaj kwv txhiaj ces koj zoo nraug lus tuaj li os. Nws zoo ntawd na, kwv txhiaj mas muaj kuab npaum na, npaum nkaus cov khawv koob leej leej ib ntag na. Ces kwv txhiaj lub neej ces yog li ntawd los kuv, puag thaum ntawd kuv twb pib los lawm, ces kuv tsis tau kawm muaj kws lub caij ntawd. Kuv tsuas hnov neeg hais li cas kuv nyiam ces hais xwb. Thaum pog qhia kuv es kuv paub tias li cas yog ib sab txwm ntawd lawm no ces yus hais li ntawd xwb, rau qhov thaum ntawd yus lub hlwb tseem ua nim no ua ntiav ntiav na, yus xav tau cov lus ntiav ntiav, yus ua neej yus paub lus Hmoob ntiav ntiav ces yus hais tau cov niag kwv txhiaj ntiav ntiav, kwv txhiaj me nyuam yaus li ntawd xwb. Ces thaum kuv twb los loj kiag tiav nraug lawm na, kuv twb nyob teb chaws Amelikas no ntag, ces kuv mam li hais, kuv mam li rov qab muab tej kwv txhiaj ntawd coj los xav mas muab hais. Xyoo 87 ntawd sub nrag los yog 88 ntawd, ces kuv ua ib daim ib xu kwv txhiaj tawm. Thaum ntawd mas peb tseem ua cov niag kav xev i xwb ne, mloog thev xwb ne. Ces kuv ua ib xu tawm thaum ntawd, kwv txhiaj tawm thaum ntawd. Dhau ntawd los ces kuv cia li tso tseg tsis tawm kwv txhiaj lawm. Ces kuv twb los rau hauv no, kuv twb los mas nim no ua lub neej sib sau, qhov ua neej yuav poj niam lawm. Xyoo 1992 ntawd kiag mus rau 93 ntawd kiag lawm, kuv mam rov qab tawm dua ib xu kwv txhiaj. Xu ntawd kuv tawm los ces kuv thiaj paub tias neeg nyiam lawm, hais tau kwv txhiaj rau uas zoo rau neeg, dim rau neeg lub siab lawm, es neeg nyiam lawm. Thaum ntawd yus lub suab mam tu, mam tsheej. Kuv twb hais kwv txhiaj li ntawd los thaum tau yuav luag 10 lub xyoo lawm thiab. Xyoo 95 ntawd, xyoo 1995 ntawd, xyov neb puas tseem nco thiab, tab sis xyoo 1995 lub 30 nyob rau thaum ntawd mas tseem yog service center nram no los family ua. Thaum ntawd mas peb tseem muaj sib tw kwv txhiaj thiab na. Ces kuv mus yog ib tug mus sib tw thiab kuv tau, thaum ntawd kuv tau zeeg ib nyob ntawm lub tsiab peb caug 95 ntawd thiab na, kuv qhov record yeej tseem nyob ntawd hais tias kuv yog ib tug sib tw kwv txhiaj tau thib ib rau thaum ntawd. Thaum ntawd los dhau los ntawd ces kuv thiaj paub tias hais kwv txhiaj no kuv hais tau rau neeg nyiam lawm thiab. Dhau los twb yog xyoo 2000 kiag ntawd lawm, kuv tawm dua ib xu Thaum ntawd los kuv yeej tawm ua ntu zus los thiab, xyoo 2000 kiag ntawd kuv mam tawm dua ib xuv ntawd tag ces kuv mam nrhiav tau xwb fwj Saub Yeeb na. Kuv mam nrhiav tau xwb fwj Saub Yeeb thaum ntawd mas, ua ntej ntawd mas kuv yeej hnov xwb fwj Saub Yeeb cov kwv txhiaj thiab kuv yeej tau mloog thiab kuv yeej xyaum nws qab hauv nws tej kam xev nws hais ua ntu zus puag tim Nplog teb tuaj los peb sawv daws no hnov na. Tab sis thaum ntawd kuv mam nrhiav tau nws, ces kuv mam nrog nws sib tham ces nim no uas kuv mam kom nws kaw cov zaj niam kwv txhiaj tuaj rau kuv. Ces uas kuv mam thov nws ua kuv tus xib fwb kwv txhiaj ces nws mam tham txog kwv txhiaj muaj pes tsawg yam los li cas los ces nws mam tham qhia kuv tag nrho. Yog xib fwb Soob Yeeb Lauj na, tam sim no kuv ntseeg tias nws tseem nyob Fresno, zoo nkaus ob xyoos dhau los los ib xyoos dhau los, kuv xyoo dhau los no xwb, kuv tseem pom nws hais kwv txhiaj pem peb caug es zaum lub rooj na, kuv tseem pom nws tseem hais kwv txhiaj tseem khov kho thiab. Es tus qhia kuv txog paub txog keeb kwm caj ces kwv txhiaj zoo, muaj pes tsawg hom li cov hnub kuv tham tag los ntawd ces yog xib fwb Saub Yeeb yog ib tug, yog tus tuav Hmoob txuj txog sab kwv txhiaj no zoo. Nqe no kuv tham los txog no xwb, neb puas muaj dab tsi nug los li cas qhov no tham dhau no ces kuv yuav mus hais sim cov suab hais tias nws teb chaws twg yog cov twg xwb ces peb yuav xaus. Es koj yeej meem tham cov suab mas, koj yeej meem tias cov suab koj ib lub suab ib lub suab no kom lawv paub tias muaj tsawg lub xwb los tau mas. Koj sim cov suab tej koj qhia tias nyob lub teb chaws twg thiab ho kuv paub tib lub suab xwb nej yai no xwb. Suab no ces twb tsis paub tias tuaj lub teb chaws twg tuaj thiab na. Ua ntej kuv yuav mus rau cov suab no mas nws hais no. Xib fwb Soob Yeeb hais tias koj los nyob txawm rau lub teb chaws twg, cov toj roob hauv pes sawv zoo li cas, ces koj yuav hais lub suab kwv txhiaj mus raws lub teb chaws ntawd. Tej toj roob hauv pes, tej nroj tej tsuag hais raws txoj kev kho siab ntawd. Ces cov suab nyias thiaj li txawv nyias raws li thaj chaw nyias nyob. Kuv tias vim li cas cov suab ho txawv ua luaj no no mas nws hais li rau kuv, nws hais tias koj nyob rau lub teb chaws twg, tej toj roob hauv pes, nroj tsuag zoo li cas, kho siab li cas ces koj hais lub suab kwv txhiaj mus raws lub teb chaws ntawd mas nyias thiaj hais kwv txhiaj raws li nyias lub teb chaws thaj chaw nyias nyob, cov suab thiaj txawv, tiam sis cov ntsiab nws yeej yog tib co. Yog li ntawd ces kuv yog Hmoob pem xeev na, kuv yuav sim cov suab pem xeev los. Xiab Khuam ces yeej pug cov zej cov zos ces yeej ti nkaus nram Noom Hej rov qab los mus rau sab no tag nrho. Kuv lub suab ntawm uas kuv caj ces kuv pog kuv yawg lawv los mas yog lub suab hais li no, kuv yuav tsis hais tas ib zaj na, kuv tsuas sim cov suab tej qhov tej qhov rau peb sawv daws mloog xwb. Hais no, txiv neej na, peb cov txiv neej hais na, nim yog me niam loos ntxhais os, me Hmoob ntxhais lwm nkaus xwb os. Nim cia txiv tub ntuj taw lwm tuaj txog rab me teb los tshab lwm ntuj no ib. Nim cia tus pam Hmoob taw lwm pam Hmoob, txiv txiv poob ib nrab tim me qab roob li. Nim plees nkaus nraud tsis muaj siab lwm los nqis ces tseg, muaj siab tus tiag ces nkaus los leej niam leej txiv tus rog neeb khuam ntas ntau ib sab zog txiv tub lwm niam lub fwm poob os. Peb cov txiv neej mas peb hais no, cov poj niam puab hais ib yam thiab tab sis mas lawv ib nyuag txawv me ntsis, lawv txawv qhov yuav cia rau luag leej tub. Hais no, niam yawg cia luag leej tub yuav luag lawm los tub os. Ntawd pib li no tuaj. Peb sab pem kuj muaj ib lub suab no thiab. Txiv neej poj niam puav leej hais ib yam. Nej yawg niam tag no me Hmoob ntxhais nkaus xwb ploog nkaus nrov zoo luag no nram neeg los tsis sib tau kab nkaus nram ua chaw chim kev nrau neeg los ua chaw npau me Hmoob ntxhais nkaus xwb. Ib co hais no, peb muaj ib lub suab no thiab sab xeev teb. Ces poj niam los hais ib yam nkaus, niam tag no ib yam thiab. Peb sab Xeev Khuam mas muaj cov suab no tab sis mas peb muaj ob hom neeg nyob. Peb Hmoob Dawb mas hais li, Hmoob Lees ces hais txawv thiab. Hmoob Lees mas nws muaj ob lub suab thiab. Ib lub feem ntau cov txiv neej hais mas lawv hais no: Nim ces tau tas lub nkaus, seb lub nim nkaus siab ua cas ib ntau txuj khaub kev pem nkaus nrog tub hais zoo zoo tus lus li lub nkaus seb lub nim nkaus seb. Ib lub lawv hais no na, ib lub mas feem ntau poj niam thiab txiv neej hais ua ke lawv puav leej hais siv tib lub suab thiab. Ib co mas lawv hais no: Yog xyoo nkaus seb lub nim nkaus seb Hmoob tes me nyuam ntxhais ib ua nkauj lug ua nrog yuav hais zoo zoo lus li lub tes yuav cav tus ntsoj tsuag tus yuav zoo thaum yug pib tus nas kho kiv pheej nkaus. Ntsoj nuav tus yuav zoo zoo thaum koj tseem hlub kuv nyab hlub nuav nkaus siab. Ib lub lawv hais mus no. Cov poj niam feem ntau lawv hais lub no ntau, yog xyoo nuav. Cov txiv neej lawv ib txhia lawv kuj hais yog xyoo nuav thiab. Nim no uas dhau ntawd los peb kuj muaj cov uas suab Hmoob Lees mas cov nyob nim no uas Phu Fab mas lawv hais txawv thiab. Phu Fab mas lawv hais no: Ntuj teb tas quas ncua hauv, me ntxhais nkaus lus quas taab, cas cas ib ua nkaus lus ua nrog nyob tsuj tsaab yuav hais zoo zoo tus lus mus li nuav hauv. Lawv hais tuj taws li no, Hmoob Phu Fab. Los rau Cov Hmoob nyob rau sab Moos Pheeb, peb cov Hmoob Lais Moos Pheeb mas lawv hais txawv zog me ntsis lawm. Lawv hais cia hauv lawm. Hauv me ntxhais nkaus qus taab, me ntxhais nkaus qus taab ib nim ntau nkaus ntsaum tub has zoo zoo tus lus li nuav mus me ntxhais nkaus qus taab. Cov Hmoob Moos Pheeb mas lawv hais no lawm. Peb cov suab Hmoob Lees ntau tsis heev ces cia kuv muab hais cov Hmoob Lees ntsaj kom tas mus tso. Cov Hmoob Lees Hmoob Xam Nwm mas lawv hais li no. Xyoo no na yus ntxhais nkaus seev, yus ntxhais nkaus seev caag caag ib yus nkaus lug ua nraug nyob tsuas tsaav yus has zoo zoo tus lus li nuav yus ca tus nam tshuab yus ntaus mi tshuab mi tshuab yus qus qus qees tshuab yus yus ntxaiv tes ntxaiv qus qus qees ntxaiv yus yus tsuas mas lug cab tsuas txib xyoo nuav zoo nam lug zoo xyoo kom hab kuv nuav yuav ua tus nraag yim laub qus tsaw rheeb kaab kuv ua kuv tus moog sib ntsib nuav na. Yus ntxhais nkaus seev, yus nkaus seev na. Xam Nwm lawv hais li ntawd. Cov Hmoob Lees nyob rau Xanyaburi hais txawv zog me, hais muaj tsis zoo li cov tom Moos Pheeb thiab, tab sis mas txawv zog me. Nws muaj qhov dej rhiav lawm, nws hais no. Ca aiv no, nws tsis hais ca hauv, cov tom no lawv hais ca aiv no. Ca aiv aiv. Ca aiv me ntxhais nkaus lug qus taab os, me ntxhais nkaus lug qus taab ib yuav ua nkaus lug ua nraug nyob ti tsuas tsaav yuav has zoo zoo tus lus li nuav mus me ntxhais nkaus lug qus taab. Nws muaj qhov dej rhiav paj paws nrog. Cov Hmoob Lees ces los li ntawd hla los Hmoob Lees Hmoob Thaib. Hmoob Lees Hmoob Thaib mas cov txiv neej lawv hais li no. Caag ib ntus yus ntxhais nkaus qus taab, yus ca tus tom pem qus sub tes, yuav yog tus tsaab qos ntuj lub chaw kub huam. Pab caag ca me ntxhais nkaus qus taab li kws kos tes, tub yuav yog xwb lees nyuj tub lawm na, lub chaw hlub ho. Cov Hmoob Thaib cov txiv neej mas lawv hais mus li ntawd, cov poj niam lawv pib txawv zog, lawv pib qhov eb ua ntej. Coom ntuj yuav los tub, pib li ntawd. Hmoob Lees cov kuv tau thiab kuv hais tau ces zoo li yog muaj li no lawm xwb sub na. Rov qab los pib peb cov Hmoob Dawb ntawm sab Moos Npham teb los. Lub suab Hmoob Moos Npham mas kuv nco mas suab Hmoob Moos Npham no mas yog xib fwb Tsoom Looj lawv cov suab ntag, lawv hais li no lawm tias Nim yawg yuav yam lawm ntuj teb ntuj os, me Hmoob ntxhais lwm nkaus xwb os, me Hmoob ntxhais lwm nkaus xwb, nim ua lwm nkaus ua nrog zoo, nim dam laug lwm niam deev laug xyoo es dam tsis tau kom los pw lawm kuv koj txiv tub tes npoo xyoo kev ib sim neej nplooj siab yuav tsis zoo os, me Hmoob ntxhais lwm nkaus xwb. Moos Pham teb lawv hais li ntawd. Sab nyob rau Lav Xaus qab teb ntawd, lawv hais lub suab zoo li peb cov pem Xeev teb thiab, tab sis lawv yoog ib nyuag txawv me me xwb, tab sis mas koj mloog tsis zoo ces koj yeej tuav tsis tau. Lawv yeej hais, nim yog niam lees ntxhais os, me ntxhais lwm nkaus xwb ib yam. Cov poj niam los, niam yog yog cia luag lees tub, nws muaj ntsis zoo ntawd. Tab sis nyob sab npua rau tom ciam teb Nyab Laj es Moos Uab teb na, lawv hais tias Hmoob Qos teb chaws ntawd na mas lawv hais txawv lawm thiab os. Hmoob Qos teb chaws ntawd lawv hais mas lawv lub suab ib nyuag txawv zog lawm. Lawv Hmoob Qos lub suab mas lawv hais no, yog nim yog, yog ntuj hov teb os, me Hmoob ntxhais lwm nkaus xwb os. Nim ces txiv tub es ntaus taw lwm tuaj, xob rab teb lwm roos ntuj no es, nim tsab lwm zas mus saib los ua cas nim pom tau tus taum los zoo li yog taum ntab os, me Hmoob txiv tub ntaus taw lwm tuaj, xob rab teb roos ntuj no nim tsab lwm zas mus rov los saib, nim ua nkaus qab yeeb nyob los zoo li tus twg lawm los yog luag nyab os. Hmoob Uab teb mas lawv hais li no na. Hmoob Uab teb lub suab lus taum, lub suab lus taum no mas yog lub suab uas no uas tag nrho Hmoob puav leej hais, tsis hais lub teb chaws twg. Tab sis Hmoob Uab teb mas lawv seev mus raws li lawv lub ntuj, lawv lub tej toj roob hauv pes li ntawd mas lawv seev ib nyuag txawv zog thiab. Hmoob Uab teb lawv seev no. Ua ciav Nkauj Seeb, Nkauj Seeb os, Nkauj Seeb yuav Nkauj Seeb, Nkauj Seeb kom puab rau tawv theeb os, puab cib plawg mus nraim duav ncawv Nkauj Seeb, muaj zoo txuj nthuav peb xyuas Nkauj Seeb, muaj zoo cib mus nthuav peb saib os Nkauj Seeb. Hmoob mus ua teb mas lawv seev lub suab rau tau li ntawd lawm. Npaj no peb rov qab los mus rau peb sab pem no, los mus rau sab teb chaws Looj Ceeb. Los mus li ntawd feem ntau cov nyob rau teb chaws ntawd puav leej hais lub suab Hmoob xeev ntau thiab lub suab Nyij Yej ib yam. Uas nim no uas lawv muaj ib lub suab mas peb hais rau lub caij nyoog ntawd mas kuv kuj muab lub suab no hais tias suab Hmoob Looj Ceeb xwb rau qhov hais sab Looj Ceeb tuaj. Tus hais lub suab no yog Txiaj Pov Vaj. Txiaj Pov Vaj no mas kuv ntseeg tias seb puas ze kawg li cas thiab ntag. Lub suab Txiaj Pov Vaj ntawd yog ib lub suab uas kho siab heev rau lub caij nyoog kev ntuj ntawd. Nws hais no, ntuj yuav me kwv tij Hmoob, nej vim lub teb coj lawv lub chaw, nej ua tsov los ua rog es kwv tij neej tsa Hmoob, nej tau tsib teb mus tsawg lub chaw, nej npaj phaj cuab kuv hauv saum nraim, ntshe yuav tuaj lawm kev lov li ntho me Hmoob. Lub no lub suab Hmoob Looj Ceeb, suab Txiaj Pov Vaj na lub no na. Lwm cov tej zaum hais thiab tab sis mas txij thaum kuv xeev xwm los ces kuv txawm hnov thawj tug ces yog no, Txiaj Pov Vaj yog tus hais lub suab no. Dhau los ntawd mus rau lub suab Moos Loob teb. Suab Moos Loob teb mas lawv kuj hais seev txawv zog thiab rau qhov kuv mus txog pem, lawv cov toj roob hauv pes pem kuj txawv peb cov toj roob hauv pes pem xeev thiab. Moos Loob teb na, ntse ntse siab siab khuab khuab luab kho kho siab. Moos Loob teb lawv seev li no uas cov no yog cov phab ej uas tam sim no lawv hais feem ntau na. Yog Kum Xyooj lawv hais feem ntau, yog Moos Loob teb lawv hais. Ib tshav ntuj nrau ib xib qab nrig koj mus lwm cuj kawg koj lawm tes, me swb sim tsab kho siab luaj li. Ib pleev os, nrau no rab yuav kho kho siab tshav ntuj nrau qab nrig koj yus yeej qab ntuj ntsuab ib kho kho mloog siab me ntsws lwm tab tes me sib ntsuab tiag os. Sab ntawm Moos Loob teb no mus rau sab Ub Doom Xais, mus rau hauv Vaj Sab lawv cov ntawd tag nrho, lawv puav leej seev tib lub suab no. Lawv muaj ib lub suab nyob rau tom Xam Nws thiab Paj Xyoob lawv lub teb chaws no mas. Lub ntawd mas lawv seev txawv yog lawv tias, yav xyoo no peb lub Hmoob niam lees ntxhais os. Ua cas txiv tub tias wb plooj nkaus nraum hav zoov lawm los no a. Lawv lub suab no mas lawv hais tuj tawm tuj tawm ub a ub w ub w no na. Lub suab no zoo kawg thiab, hais tau nim no uas zoo mloog kawg thiab. Dhau qhov ntawd mus lub suab uas pem hauv vaj sab kiag, es kuv tus xib fwb Suab Yeeb hais mas txawv zoo me me thiab, muaj ntsis khw. Peb yog suab pem xeev tab sis mas txawv me me. Nws hais no: Neb yawg niam tais no, xyoo no muab leej niam leej txiv tsiab nram nraud no tag, qaug tsawv rho lub zog lug luag mus le mus le, leej niam leej txiv lub luag teb, xyoo no poob li nroo nkawd niam txiv lub loog dab roog mus sawv tso kev, poob li nroo tsawv rho lub xyoo yuav ntaus pem ntaus nuav mus nrhiav sev no. Kuv tus xib fwb Saub Yeeb mas nws lub suab mus li ntawd. Zaj no yog zaj uas niam kwv txhiaj ntag, ntawm hauv paus ces pib li no mus lawm. Dhau ntawd los kuj yog uas cov suab lus taum, cov suab Hmoob Xeev Nwam Hmoob Dawb tseem tshuav peb lub thiab. Cov suab Hmoob Xeev Nwam mas feem ntau, cov Hmoob Dawb mas yog hais cov suab soob soob ntau xwb na. Ces uas yuav yog lub caij nyoog yus qa zoo mas yus thiaj hais tau thiab tab sis mas lawv hais lub suab hais tias Vim tab ntuj sab yuav ntxhais lwm nkaus xwb os, yuav ntxhais lwm nkaus xwb. Lawv hais li no, cov poj niam los kuj hais li ntawd thiab. Vim tab ntuj sab yuav luag lawm lees tub, yuav luag lawm lees tub. Lawv kuj muaj ib lub li ntawd thiab, ces kuj muaj lub hais tias lub no lub soob tshaj plaws. Ua cas xyoo no ntuj yuav me Hmoob ntxhais lwm nkaus xwb os, me Hmoob ntxhais lwm nkaus xwb, yuav ua lwm nkaus los ua nraug, ntshe yuav hais zoo lawm luag mus li no. Lawv muab lub no thiab Hmoob Xeev Nwam. Dhau qhov ntawd los yuav yog cov suab kwv txhiaj raj, suab kwv txhiaj raj txwg npam ko mus rau suab kwv chab mas lawv hais no. Ntuj tsiaj liaj teb tsiaj liaj sab yuav tub Hmoob, fab cawv fij kuv leej ya cus suav pheej laj luag tsawv tshwm tshaib. Txuj leej tib lub kiv hiam tais koj puas miab suav lwm tus tiag koj puas yuav, yog cia li yeej los ua txuj leej tib lub kiv lawm ib mus leej nyab os. Lawv hais li ntawd, lawv kuj hais ib lub hais tias ntuj tes ntuj os me Hmoob ntxhais nkauj xwb. Cas kav koob rau khau nplooj, koob kav yuav tuag tuaj rau nruab xub es, me plees nkauj nraug hav zoov luaj no tsis tau ces txiv tub yuav ua zog niam ib siab es yuav, txiv tub yuav ua zog niam ib siab es yuav tuag nti rau ntiaj teb no txoj mus kev hlub. Ib lub lawv hais mus li ntawd ces ib lub lawv kuj hais mus, lub no yog lub suab uas muab ua kwv txhiaj los ntawm Raj Txeeg Huam ko thiab. Yog lawm, yog lawm, yog lawm, hnub twg kuv tau nkaus koj los ua kuv nyab es koj ua ntej no los kuv yuav yog ceb dim yees lawv kom qab tiag yuav. Yog lawm, yog lawm, hnub twg, nws pib mus li ntawm no. Ces lub suab uas Hmoob Nyab Laj mas nws mus li no lawm. Suab Hmoob Nyab Laj muaj ntau na tab sis kuv tau tsis tas, kuv tau ib lub xwb. Nws hais, niag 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 yawm os, cas ib tug leej tib lub kiv hiam tais, niam laiv ntxheem los kom li tsis miab suam li los tsawv, yog miab suam ces txav zog niam pib tawm tuaj es nas zog lawm niam pib tawm tib os. Wb yuav tso pas ntshav lus li tau luag tes sib ntxi nas yuav os. Niag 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 yawm no. Hais li no, Hmoob Nyab Laj ntau lub suab tias cov tshuav cov Hmoob dub thiab tshuav cov Hmoob Lees tom Nyab Laj teb kuv kuj tsis tau thiab. Hmoob Suav muaj ntau lub thiab na, tab sis mas kuv tsis laib, kuv laib ib lub thiab xwb. Cov uas Hmoob nyob pem Suav mas lawv muaj suab Paj Tawg Lag, suab Hmoob Kuam Tswb, muaj ib co suab mas kuv yeej mloog tsis tau hais tias yog lawv hais li cas li. Uas lub suab Hmoob Suav yog pib cas thiab ne? Ok, lub suab Hmoob Suav lawv pib no. Ntu tes yuav pib, ntu tes yuav tag nuav. Ib ntau nkaus nraug yus has zoo zoo tus luag, moog li nuav es kaaj ntug zuj zus pib kis, kuv moog tau tib cas kuv moog tib, koj moog tsis tau tib cas koj Nyob tus dli ntws tau tim ciab, tus dli ntws aav ntws tsis tau tim ciab aav teev. Kuv moog tau tim ciab, kuv moog kaum moos tsis tau tim ciab, kaum nyob kaum tsis ncu kuv tuaj lug. Ciab tsis kaum ncu kuv tim kaum mas li yuav moog lug lug tau lug pem seev ni moog ni moog. Hmoob Suav lawv ib lub suab Hmoob pab tawg laj mas hais li ntawd. Ces uas raws li cov suab uas kuv tseem nco tau nyob saum kuv hlwb na, 26 lub diam, tab sis mas xyov yog kuv ho plam lub twg los los li cas thiab na. Uas cov suab ces muaj ntau tshaj qhov no, cov no yog cov uas kuv hais tau uas yuav tsis npaum li cov Hmoob uas lub teb chaws ntawd, tiam sis mas nim no uas yeej hais tau rau sawv daws, cov xav luag los luag, ho cov ho mloog raug los yeej mloog raug thiab. Zoo siab kawg nkaus li. Hnub no cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev, nej ho hnov kuv muab cov suab kwv txhiaj coj los qw los yog hais ua hais zoj hais zas li no, es lub twg kuv hais tau plam tau poob tshuav lub twg thiab los nej ho nim no uas ntaus ntaub ntawv qhia, tshuav lub twg kuv ho nim no uas hais tau tsis zoo los nej ho nim no uas qhia tuaj kuv yuav kho thiab. Vim nim no laus lawm suab tsis zoo lawm, yus lub qa tsis pab yus ces mus rau tej cov suab uas suab soob ces yeej hais tsis tau li lub siab xav lawm. Es nim no tsuas yog hais rau sawv daws tau khaws cia lawm xwb, ho lub caij lub nyoog uas thaum yus hais tau rau sawv daws mloog es sawv daws xav xav mloog ntawd ces twb yog dhau lawm. Lub caij no ces tsuas muab tham ua lus pab pawg piav rau tej hluas cov uas tseem nyiam txog khaws txog Hmoob txuj ci tau khaws coj mus xyaum xwb. Zoo siab kawg nkaus uas nej ua lub siab ntev los mloog thiab. Muab lub caij lub nyoog rov qab cev rau uas dab ntxawg thiab uas ntxawg uas yam neb muaj dab tsi los peb ho sib tham peb los.